Da chunnt noch as gànzes eifachs Musefärsli. Müs, die wohne ja i de Höhline, i de Müsgäng, i de Musehüsli, und do chunnt es kliises Müsli und verschwindet grad i sim Hüsli. Chunnt do hinge widder ruse, und denn geht's chli go spaziere, und no chunnts widder, do chunnt es Müsli und verschwindet i sim Hüsli. Und dort hinge ruse, chunnt widder ruse, macht e chline Rundi, und denn wollt's heim go schlofe und geht grad i sis Hüsli.